이번 WRC에서 우리가 아주 중요한 그 말씀을 받았습니다. И на этой конференции Remnant мы получили очень важное послание. 그 제목이 뭐냐면 미래를 살릴 플랫폼이라는 제목이었죠. Первая лекция была «Платформа, которая оживотворит будущее». 근데 이 플랫폼을 누가 만드냐라는 거예요. Но говорится, кто же сделает эту платформу? 여기 나오는 작은 자가 또 약한 자가 그걸 만들 수 있다 이 말이죠. И здесь говорится, что может малый сделать, то есть от малого произойдет 1000. 여기서 말하는 작은 자, 약한 자는 결국은 구루터기를 말하는 겁니다. И здесь мы говорим о малом и слабом, мы говорим об остатке. 복음 가진 사람이면은 그가 아무리 세상 사람이 볼 땐 약해 보여도 그는 천을 이룰 수 있고 강국을 이룰 수 있다 이런 얘기예요. Если человек имеет со собой Евангелие, насколько бы он ни был малый в этом мире, он может, от него произойдет 1000. 왜 그게 가능하냐면요. 그 예수님이 말씀하신 천국 비유를 보면 이해가 될 거예요. Почему это возможно, когда вы услышите о притче, которой Иисус говорил о Царстве Божьем, вы поймете, о чем я. 그 아주 작은 겨자씨가 나중에 자라서 큰 나무가 된다라고 하는 걸 여러분 아시죠? Знаете ли вы ту притчу, которую Иисус говорил, что малое семя, которое вначале попозже станет большим деревом? 작은 누룩이 밀가루 전체를 부풀게 할 수 있다 이런 말씀 아마 기억하실 겁니다. И вы также помните такую притчу, что маленькая, которая была дрожь, она станет попозже большим. 왜 그게 가능하냐면 그 안에 생명이 있기 때문에 가능한 거예요. Почему это возможно? Потому что в нем находится жизнь. 근데 그 생명은 내가 만든 게 아니고 보좌에 계신 하나님이 주신 거기 때문에 И 가능한 거예요. эту жизнь не я делаю, а дает Бог, который находится на небесном престоле. 그 생명은 그 강도가 어마어마한 겁니다. Потому что у жизни очень много сил. 그래서 그 생명을 아무도 막을 수 없다 이런 거죠. И поэтому говорится, что жизнь никто не может остановить. 자, 그러는 중에 이제 이 플랫폼이라는 단어를 여러분이 좀 기억하셔야 됩니다. И из этого вы должны запомнить слово «платформа». 자, 우리 랩런트들은 특별히 이걸 잘 들으셔야 돼요. И наши ремнанты в особенности должны хорошо услышать это. 플랫폼 하면 제일 많이 떠오르는 게 이제 뭐 기차역 이런 그 역을 기억하잖아요. И говоря слово «платформа», мы вспоминаем поезда. 사람들이 모인 겁니다. Потому что на этой платформе поезда люди собираются. 그냥 모이는 게 아니라 필요가 있어서 모이는 Не 거잖아요. просто они собираются в этой платформе, потому что им нужно. 어떤 목적을 향해 갈 때 내가 어딘가 가야 된다 할 때 플랫폼에 모이잖아요. Когда человек куда-то должен уехать или поехать, он должен прийти на это место. 그러니까 사람들이 여러분에게 모이도록 한다라는 겁니다. И нужно так, чтобы люди в окружении вас собирались. 그 왜 모일까요? Почему? 심심해서 모이는 건 아닐 거예요. Потому что скучно им это не так. 인생의 어떤 답을 찾고 싶을 때 뭔가 내가 해결받아야 될 문제 있을 때 여러분을 만나서 해결된다면 모이게 된다는 거죠. И люди будут собираться вокруг вас, если они почувствуют, что через вас они могут обрести ответ. 근데 이게 미래를 살리는 플랫폼이라는 얘기면 미래가 여러분 손에 달렸다는. А что такое платформа, которая оживотворит будущее? Говорится о том, что в ваших руках это все находится. 그래서 이 플랫폼 할 때 가장 중요한 것이 그 사람의 영적 상태입니다. И когда мы говорим слово «платформа», очень важное духовное состояние этого человека. 사람이 나한테 몰리는 사람이 있고 나를 떠나는 사람이 있어요. Есть человек, который всегда вокруг меня, а есть человек, который уходит от меня. 여러분에게 사람들이 이렇게 막 찾아오는 사람이 있고 내가 가면 사람들이 슬근슬근 피하는 사람이 있을 수 있겠죠. Могут быть такое, что будут специальные люди, которые будут приходить к вам, а будут люди, которые будут уходить от вас. 예를 들어 여러분 몸에서 악취가 나보세요. 사람들은 다 피합니다. Попробуйте, если вы будете только зло делать, то все люди уйдут. 여러분 옆에 있는데 여러분이 다른 사람들에게 막 피해를 입히고 막 그러면 여러분 슬슬 다 피할 겁니다. Если вы будете мешать другим людям, то они сами уйдут. 그렇죠. 근데 나한테 다가올 때 나를 다가왔는데 내가 막 향기가 나고 나한테 왔대 사람들이 뭔가 평안함을 누리고 막 나를 만나면 행복. 그럼 사람들이 몰려들 거 아니에요. А если человеку спокойно находиться рядом с вами, то люди сами по себе будут собираться вокруг вас. 그러니까 사람들이 나만 보면 막 도망가. 그 사람은 사람을 살릴 수가 없어요. 그 자체가. А что если человек, смотря на этого человека, убегает? Этот человек не может спасти человека. 근데 사람들이 막 나한테 찾아온다. 그 사람에게는 전도할 수 있는 최고의 비밀을 가지고 있는 거겠죠. Но если люди сами находят меня, приходят ко мне, значит, этот человек имеет большую тайну спасения. 그래서 플랫폼을 얘기할 때 제일 중요한 게 그 사람의 상태입니다. 상태, 영적 상태. И самое важное, когда мы говорим платформа, важно его состояние. 그러니까 영적 상태가 좋아야 돼요.
Нужно, чтобы было хорошо духовное состояние его. 영적 상태가 좋다 안 좋다를 어떻게 기준하죠? Но как мы можем узнать, хорошее ли духовное состояние или плохое? 일단 여기서 우리가 결론을 내고 가야 돼요. И здесь мы должны поставить уже заключение. 자, 영적 상태를 볼 때 여러분이 꼭 기억할 게 뭐냐면 우리가 함부로 쉽게 모든 걸 판단하고 정지하고 막 이러면요 영적 상태가 아주 안 좋은 거예요. И духовное состояние будет очень плохим, когда вы будете, смотря на одну вещь, судить. 여러분이 아무나 딱 보면 넌 인상이 이래서 안 되고 넌 말투가 이래서 안 되고 너는 키가 작아서 안 되고 넌 키가 커서 안 되고 너는 뭐 어디 사람에서 안 되고 이렇게 내가 판단하고 한다면 사람들은 내 주변에 오지 않겠죠. Если я буду судить человека, у тебя это не так, то не так, тебе нельзя, люди не будут находиться рядом со мной. 그 중에 여러분이 꼭 기억할 게 뭐가 있냐면요. 우리가 나는 안 된다, 나는 할 수 없다 라는 그러한 상태를 가지고 있다면 영적 상태가 좋지 않은 겁니다. То, что вы должны запомнить, вы не должны думать, что у меня не получится, мне нельзя. Тогда у вас духовное состояние плохое. 우리가 함부로 어떤 사람은 저는 사람은 안 돼 이렇게 하는 것도 위험하고 자기 자신에게 나는 안 돼 이것도 굉장히 위험한 거예요. Очень важно судить также другого человека и судить также самого себя. 그거는 기준이 내가 알고 있는 거 가지고 함부로 판단하는 거거든요. Потому что критерий в том, что я сужу так, как я хочу. 하나님은 좀 나를 만들어 가고 있고 저 사람을 만들어 가고 있는데 그렇게 어떻게 함부로 판단합니까? Бог сейчас делает меня, делает другого человека. Как я имею право судить другого тогда? 그래서 우리가요 사람을 쉽게 막 함부로 판단한다 영적 상태가 굉장히 좋지 못한 거겠죠. А если я очень легко осуждаю другого человека и сужу, значит, у меня плохое духовное состояние. 영적 상태가 좋으려면요 기다려줄 줄 알아야 돼요. Чтобы духовное состояние было хорошим, нужно уметь подождать. 하나님이 만들어가는 걸 믿고 믿어줄 수 있어야 돼요. Нужно верить в то, что Бог делает, и нужно верить. 또 하나는 실수할 수도 있죠. Во-вторых, человек может ошибаться. 우리 사람이 어떻게 실수 안 하고 삽니까? Как же человек может жить, не ошибаясь? 사람은 누구나 실수를 할 수 있어요. Каждый человек может ошибиться. 근데 그 실수를 통해 사람들은 성장하고 갱신하고 그런 거거든요. Но через эти ошибки люди возрастают и растут дальше. 그러니까 실수를 관대하게 봐줄 수 있어야 돼요. И нужно уметь принять это. 여러분 아이들이 밥 먹으면서 막 흘리고 이런 거 당연한 겁니다. Дети тоже, когда едят, они все капают на пол, это нормально. 아이들이 뭐 이렇게 뭐 물건 들고 가다 떨어뜨리고 당연한 И 거거든요. если дети роняют какую-то вещь, это нормальное явление. 걔는 그걸 경험하면서 이거 떨어뜨리면 안 되겠구나. 이건 앞으로는 안 흘리면 먹어. 이걸 조금씩 배워가고서 그러면서 나중에 보면 안 흘립니다. Потому что этот ребенок, это он все первый раз делает, но потом, когда станет большим, он не будет так 그걸 делать. 못 견뎌가지고 막 쫓아다니면서 먹이고 막 그러면 아이는 깨끗하게 먹을 수 있지 몰라도 얘는 굉장히 다른 문제가 와요. Но если заставлять с малого возраста заставлять ребенка, то потом пойдут другие 조금만 проблемы. 실수하면 큰일 나는 줄 알고요. 어떤 거 용기 있게 담대하게 뭔가를 도전을 못 해요. И этот ребенок, когда станет большим, он не может бросать вызов к большому, потому что будет всегда бояться. 그게 작은 거 얻으려다가 큰 걸 잃는 꼴이 돼요. Это получается, из-за малого человек теряет большое потом. 그러니까 이렇게 실수 이런 거를 관대하게 봐줄 수 있어야 되거든요. И нам необходимо принимать ошибки. 저도 이게 복음 잘 모를 때는요. 이 실수에 대해서 되게 관대하지가 않아지더라고요. И когда я не знала об Евангелии, я не мог терпеть, когда люди ошибаются. 실수하면 바로 그냥 쏴붙이는 거지. И когда человек ошибался, я сразу злился. 나도 실수하면 내가 내 머리를 쥐어뜯어. 이런 걸 말 이렇게 간단한 걸 이렇게 쉬운 걸 왜 내가 이제 큰일 나는 거예요. И 이게. даже когда я ошибался, я ругал себя постоянно. 하나님은 우리를 성장시켜 가고 있는 겁니다. И Бог нас ведет, и мы растем. 여러분 실수 안 하려고 하는 사람 옆에 가보세요. 불안해서 못 삽니다. И попробуйте подойти к человеку, который старается не ошибиться, это небезопасно. 그럼 그 자녀들이 어떻게 했어요? И как его дети будут жить? 매일 엄마 눈치 보잖아요. 아빠 눈치 보고. Всю жизнь они будут смотреть на своих родителей. 애들이 이제 가슴이 새 가슴 되는 거예요. 새 가슴. И получается, у них будет как птичье сердце. 좁쌀 만들고 좁쌀. Маленькое сердце будет у них. 그럼 큰일 나는 거지. И это очень плохо. 그런 것들을 우리가 쉽게 막 내 생각대로 모든 걸. 그래서 내 기준 따라 하지 말라라는 거예요. И говорится, не следуйте своим критериям. 심지어는 일탈하는 경우도요. 이게 잘 봐야 돼요. Даже когда человек сошел с пути, нужно хорошо увидеть. 일탈한다는 얘기는 뭐예요? 지금 뭔가 막 에너지가 넘쳐나는 거예요, 지금. А что такое? Это значит, что у него как энергии много. 애들이 사춘기 때 되면요, 뭐 이게 막 다양한 생각이 막 폭발적으로 막 일어날 때 아닙니까? В подростковом возрасте у всех молодых людей у них все меняется.
뭐 최근에 들었는데 사춘기는 막 호르몬의 문제라고 이렇게 얘기하는 사람이 있더라고요. И какой-то человек говорят, что проблема в этих гормонах, когда подростковый 그냥 возраст. 호르몬이 가만히 있지 않게 한다 이거지 막. Говорят, то, что в таком возрасте гормоны, они шевелятся. 때로는 막 그럴 수도 있습니다. Да, как, может так и случиться. 전 전에요 막 이런 데다 문신이라고 하는지 그 타투 이게 용납이 안 된 데가 있었어요. Давным-давно я не мог принять то, что люди татуировки на себе 그게 рисуют. 이제 내가 그만 그릇이 작은 거지. Тогда у меня была маленькая чаша. 그거 참 예술로 보면 얼마나 아름다운 예술인데 Если посмотреть, насколько красиво, 그거 괜찮은 겁니다. 그거 할 수도 있어요. 그거. это нормально, человек может это допустить себе. 어느 날 내 생각이 탁 깨졌어요. И в один день я поменял все свои мысли. 뭐 괜찮다. Нормально, 할 수도 있지 뭐. 예. можно. 그러니까 그런 일탈을 할 수 있지만요. 이 사람이 다 변화될 수도 있고 그게 성장하는 과정이고요. 다 이게 숨겨진 그 어떤 비밀을 발견하는 과정입니다. И это именно путь человека, когда он находит, выявляет скрытые тайны. 이런 일탈 이런 거 할 수 있는데 이런 걸 용납을 못 한다. 그러면 더 큰 문제 오는 거예요. А если, смотря на такого человека, вы не можете признать его, значит проблема будет. 제가 전에 그런 얘기 안 했나요? Ранее говорил 이거 이제 так. 오래된 이야기인데 실제예요. 근데 제가 이제 들은 거예요. 그때 되게 충격이었어요. И это было давно-давно, но по правде. 어떤 목사님이 엄청 종교적이었어요. Какой-то пастор, он был очень религиозный. 엄청 도덕적이었어요. Он также всегда диктовал. 막 딸들한테 막 술 한 잔은 막 어디서 마고 딱 하면 꼭 지옥 가는 것처럼 막 그걸 막 비판하고 막 야단쳤다는 거예요. И ругал своих дочерей, потому что они даже выпивали рюмку 근데 얘가 водки. 이제 고등학교 3학년 때 수학여행을 간 거야. И эта девушка уже в 11 классе пошла на 그게 путешествие. 얼마나 이게 이제 그때 되면 기분이 막 이렇게 이제 업되잖아요. 자기도 모르게 이제 호르몬이 더 많이 분출되지. И она была в подростковом возрасте, насколько у нее гормоны шевелились. 그래서 이제 그 이제 목사님 딸인데 술 한 잔 한 거야. Но она была дочерью пастора, но она выпила алкоголь. 그거를 옆에서 또 보내둘 중에 꼭 꼬자지라는 이런 애들이 있거든 또 이렇게. И также были рядом дети, которые болтали. 그 이 얘기가 이제 도른 거지. И все, получается, разболтали 그 всем, 얘기를 что 이 она пьет. 아버지가 들은 거야. И отец услышал об этом. 그 딸을 그냥 쥐잡듯이 잡은 거지. 막 완전히 뭐 지옥 가는 것처럼. И отец начал ругать свою дочь, будто она в ад попадет. 이 아이가 그 충격받고 집을 나가버린 거야. И эта девушка получила раны и ушла из дома. 그래서 방황하고 집도 못 들어오고 막 이제 자기는 인생 끝났다고 생각한 거지. 이게 일탈을 허락이 안 된 거지. 이게 이 아버지의 이 잘못된 이 기준 때문에요. И она скиталась и не возвращалась домой, потому что у отца были неправильные критерии, он ругал ее постоянно. 결국 그 아무것도 아닌 사건이 그 아이를 완전히 망쳐버린 거예요. И вот эта маленькая ситуация, которая ничего не стоит, разрушила ее жизнь. 나중에 그 딸이 이제 병들어서 죽게 됐는데 그때 아버지가 가서 봤다는 거예요. Потом ее дочка заболела страшной болезнью. 그 아이가 이렇게 된 이유 수학여행 가서 술 한 잔 먹은 거 허락 안 돼가지고. Причина, почему она стала такой, потому что она ругала, получалось, она... 그런 일탈을 이해가 안 돼가지고. Отец не смог понять ее путь. 자녀를 그냥 죽음에 몰아버린 거죠. И отец, получается, привел свою дочку к смерти. 여러분, 우리가 자칫하면요, 막 옳다, 막 이거는 옳은 거야라고 하는 것이 과연 옳은 건가 봐야 돼요. И нам нужно хорошо знать то, что мы говорим, вот это правильный путь, нужно понять, действительно ли это правильный путь. 그렇다고 막 일탈을 일부러 막 하라 이 말은 아니에요. Но это не значит, что делайте, что хотите. 전에 유 목사님 그 얘기 안 했습니까? И ранее пастор говорил так. RGS 만들 때 그 아이들 이렇게 집 나가지고 걔네들 비행기 태우고 그렇게 하면서 팀 사역한 얘기 했잖아요. Он говорил ранее о том, что когда строил школу среднюю RGS, он говорил о тех школьниках. 애들 집 나간 애 보고 그럴 때는 참넌 용기도 너 대단하다. 난 생각했지만 그 실천을 못 옮겼는데 넌 대단하다. 너 실천을 다 했다. 넌 대단한 애다. 걔들 격려해주고 그랬대잖아요. И те ученики, которые там сбежали из дома, он наоборот их поддерживал, поставил на правильный путь их. 그게 이제 잘한다. 그래 좋다. 계속 집 나가라 이 말 아니지 않습니까? 그럴 수 있다라는 거죠. Но это не значит, что давайте уходите все из дома, вы хорошо делать. Нет, он наоборот помог. 그 에너지를 정말 방향만 조금 바꾸주면요, 이게 훌륭한 지도자가 될 수 있는 거잖아요. Если помочь этому школьнику, этому ребенку немножко поменять свои мысли и путь, то он станет большим руководителем. 이런 생각의 그 그릇이 만들어지지 않으면 플랫폼 절대 될 수 없습니다. А если не будет такой чаши, то платформа никогда не станет. 그 사람 옆에 누가 오겠어요? 숨 막혀서. Кто подойдет к этому человеку, он будет задыхаться от него. 자, 그러면 우리가 또 오해가 있어요. 애가 어릴 때부터 굉장히 그 조숙한 사람이 있어요. Но мы также недопонимаем, если с малого возраста, который
어린애인데 뭐 애가 생각하는 게 막 어른 같고 이럴 수 있잖아요. Может быть ребенок, который думает как взрослый. 중학교 때 벌써 뭐 금융을 알아가지고 돈 투자하기 시작하고 돈 벌고 뭐 이럴 수도 있겠죠. В 8 классе, если он уже будет зарабатывать много денег, 그러다가 그냥 주식을 투자해가 돈도 벌고 이런 애가 있을 수도 있겠어요. 나중에 크면 그럼 돈도 벌겠죠. будет делать ставки с малого возраста, будет много зарабатывать. 근데 그게 꼭 좋은 거냐 이거예요. Но, говорится, это разве хорошее? 나중에는요 상당히 원래 그 여러분 아세요? 그 자수성 간 사람이 굉장히 독선적일 수 있는 거. Но вы знаете ли, что попозже, когда он вырастет, он может поменяться. 자수성 간 사람은요 자기가 모든 기준이야. Он становится критерием для себя. 그러니까 자기 같지 않으면 다 무시해버리고 말이야. 내가 네 나이 때 어땠는 줄 아냐 이러면서요 막. И он начинает всех игнорировать и начинает учить их. 제가 그 개척 초기에 이렇게 전도사 시대인데요. 진천에서 했거든요. 그때 어떤 얘기 들은 줄 아세요? И вначале, когда я стал проповедником, знаете ли вы, что я услышал? 그때가 이제 그 오토바이 타던 세대가 지나가고 봉고차에서 승용차로 넘어가는 때였어요. И это было после эпохи мотоцикла, и уже когда люди начали кататься на автомашине. 근데 우리 이제 전도사들 가운데 이렇게 좀 경제력이 좀 있고 이런 부모님이 좀 있으면 승용차를 끌고 따고 온 적이 있었어요. И среди наших проповедников были те люди, которые родители хорошо зарабатывали, и они катались на дорогой машине. 아이 뭐 전도사 어릴 때 오토바이 타고 교회 개척해가지고 이렇게 해서 겨우 그냥 봉고차 넘어가지고 승용차로 간 목사님들이 이제 그 전도사 눈에 가신 거라. И пастора начали ругаться на этих проповедников, которые говорили, что вот мы в детстве на мотоциклах 교육자 ездили. 회의 때 전도사들이 승용차 끌고 가면 그게 그냥 야단 맞는 내용이야. И пастора, они злились на этих молодых проповедников, которые в то время приезжали уже 꼭 на 하는 своих 얘기. 나 машинах. 때는 말이야 오토바이 타고 다니네. Они говорили, вот в мое время у меня не было такого. 이제 이렇게 꼰대요. 그러니까 전도사들이 무서워가지고 거기다 차가 안 타고 가는 거예요. И проповедники боялись, и они приезжали без своих машин. 그런 어떤 그 시대의 흐름이라든가 이런 거 전혀 무시하고 자기가 모든 기준. И человек начинает игнорировать течение этой эпохи, потому что критерий он сам. 그래서 이렇게 우리가 뭐 저 사람이 성공한 것 같고 굉장한 것 꼭 좋은 것만도 아니다는 거예요. Да, говорится, что вот человек добился много успеха, это не только хорошее. 그래서 우리가 자신을 차단하지 말아라. И поэтому говорится, не закрывайте себя. 나를 하나님의 기준으로 봐야지 내 생각으로 차단할 수 있어요. Нужно видеть себя по Божьим критериям, а если не так, мы можем себя блокировать. 내 생각의 틀을 만들고 거기다 가둬놓지 말아라. Говорится, что не закрывайтесь в своих сетях, рамках. 요즘 유 목사님 가장 자주 그 인용하는 성구가 이사야서 55장 8절로 9절 아닙니까? 이사야서 55장 8절로 В 9절. последнее время пастор Ю много говорит от Исаия 55 глава с 8 по 9 стих. 여기 보면 하나님께서 이렇게 얘기하셔요. И здесь говорится так. 나의 생각과 너의 생각이 다르고 나의 길이와 너희들의 생각하는 그 깊이가 다르다 이런 얘기예요. Говорится, мои мысли, не ваши пути, пути мои, говорит Господь. 우리는 우리 생각대로 이게 옳다 그러다 자꾸 기준을 거다 두니까 문제가 오는 거예요. Проблема в том, что мы ставим критерии на свои мысли. 하나님의 눈을 가지고 하나님의 말씀을 기준으로 보면은 모든 사람을 다 살릴 수가 있습니다. А если будем смотреть с Божьим критерием, то мы сможем удовлетворить всех людей. 자, 우리 렘넌트들이 이 눈으로 나의 상태를 다시 점검할 수 있길 바랍니다. Я желаю, чтобы наши ремнанты могли заново проверить свое состояние сейчас. 자, 이 눈이 없으면요 플랫폼을 만들어내기 쉽지 않아요. Если не будет этих глаз, то очень будет сложно поставить платформу. 자, 어떤 경우는요 우리가 정말 아무것도 없는 곳에 또 아무도 없는 곳에도 갈 수가 있어야 됩니다. В какой-то степени мы должны уметь идти на место, куда никто не идет. 근데요 이게요 내가 이 언약을 가지고 있잖아요. 그럼 그 현장을 다 바꿀 수 있어요. Но если я имею завет и иду на это место действия, я могу изменить это место. 뭐 여러분 잘 알고 요셉을 보세요. 요셉. Вы хорошо знаете Иосифа. 그야말로 노바디 나띵의 현장으로 들어갔었잖아요. Он пошел именно в то место, куда никто не пошел, и где было 가진 невозможно. 것도 없고 배경도 없고 그런 사람 아닙니까? Ничего у него не было, не имел никаких знаний. 그러나 그 들어간 현장을 완전 다 살려내요. Но на место действия, куда он вошел, он все оживотворил. 보디발 집을 완전히 축복의 장소로 바꿔버리잖아요. Он превратил дом Патифара в дом благословения. 왜냐하면 그 영적 상태가 잘 돼 있기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что у него было хорошее духовное состояние. 그러니까 그 주변에 사람들이 막 몰리잖아요. И среди него начали собираться люди. 그러니까 노예 총무가 되잖아요, 막.
Он был рабом, но после этого он стал управляющим. 누구 하나 질투하는 사람이 없어요. И не было, кто бы ему завидовал. 그 얘기는 뭐 당연한 사람이 됐다 이렇게 인정한 거 Потому 아니겠어요? что люди признавали его, что он достоин этого 이제 места. 플랫폼의 역할을 제대로 한 거죠. И поэтому он вел свою роль платформы хорошо. 그러니까 이게요 굉장히 중요한 이게 세상을 살아가는데 특히 여러분이 시대에 살아갈 서밋으로 가야 되기 때문에 이런 플랫폼 갖춰야 됩니다. И вы должны иметь эту платформу, потому что вы являетесь саммитами, которые будут вести эту эпоху. 그래서 우리가 하나님의 능력을 믿고 어떤 상황에 가도 흔들리지 말아라. И поэтому верьте в силу Бога, и куда бы ни пошли, не колебайтесь. 여러분 진짜 우리는요 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 주님이 함께하는 사람들이에요. Потому что мы люди, которые Бог пребывает вместе с нами, которые имеют власть на небе и на земле. 이번에 굉장히 되게 인상적인 단어를 쓰시더라고요. И на этот раз пастор говорил очень важное слово. 무한대의 능력 속으로 들어갈 수 있다. Можете войти в силу бесконечности. 표현이 정말 굉장히 딱 생각나요. 무한대의 능력 속으로 갈 수 있다. И я запомнил это слово бесконечность. 그게요. 잘 생각해 보세요. 그 마태복음 28장에 나오는 말씀을 이렇게 연결해 보면요. 그 말씀이 맞습니다. И если рассмотреть Матфея 28 глава, то это слово совпадает. 창조주이신 하나님이 하늘과 땅의 모든 권세, 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 그분이 나와 함께 한다면 무한대 속으로 간다는 건 당연한 거예요. И Господь, который имеет силу на небе и власть на небе и на земле, пребывает вместе со мной, и я могу войти в бесконечность. 오늘 오전에 드린 말씀 중에서요. 할 수 있거든이 무슨 말이야. 믿는 자에게 능치 못함이 없네. 그 능치 못함이 없다라고 할 때 그 주체는 내가 아니고 무한대 전능하신 그분이 나와 함께 할 때 가능하다는 거죠. И ранее я утром в кафедральном послании говорил о вере. 여기에서 가장 중요한 게 뭐냐면 하나님의 능력을 체험할 기도 속으로 들어가라. Самое важное войти именно в молитву, когда ты испытываешь 제가 силу Бога. 기도에 관해서 들을 때 굉장히 인상적인 그 설명이 하나 있었어요. И есть очень такое содержание, когда пастор говорил о молитве, я запомнил. 기도는 나의 한계를 뛰어넘는 것이다. Молитва это когда я могу превзойти свое 아멘. грань. 여러분 홍해 앞에서 모세의 기도는 그의 한계를 뛰어넘잖아요. И молитва Моисея перед Красным морем превзошло его грань. 아무도 상상 못한 거 아닙니까? 그 홍해를 건널 거라는 건데 그냥 무한대의 능력 속으로 들어간 거잖아요. Но никто не мог подумать, что они могут перейти это море, но Моисей вошел в бесконечность. 우리는 조그만 한계만 봐도요 완전해서 무너져 버리잖아요. И приходит наша грань, мы начинаем разрушаться. 기도를 못해요. И человек не умеет молиться, 너무 낙심돼가지고. потому что разочаруется сильно. 그런데 하나님의 능력을 정말 믿으면 그것은 중요한 응답의 현장이 된다. Но если верить в Божью силу, это место станет местом 그래서 ответа. 여러분 말씀을 들으면서요 말씀을 가지고 여러분이 나의 말씀으로 편집하세요. И когда вы слушаете Божье Слово, корректируйте ее в свое слово, чтобы 제가 стало. 전에 이제 문제 만나면 저도 늘 흔들렸어요. И ранее, когда ко мне приходили проблемы, я колебался. 아 문제 오면 늘 갈등하고요. И каждый раз я переживал и 이제 이게 колебался. 이제 100% 완벽하게 이렇게 뭐 치유됐다 이렇게 할 수는 없어요. 어차피 뭐 영적인 그 조절을 하는 거지 말씀을 안 해서. Но я не говорю, что на 100% я теперь ни о чем не 근데 переживаю, 제가- но через слово. 그러나 문제를 탁 뛰어넘는 말씀이 편집 하나 된 게 있어요. Но есть в один день, когда я корректировал. 그게 로마서 8장 28절이었어요. Это Римлянам 8:28. 하나님을 사랑하는 자 그 뜻대로 부르심을 입은 자들은 모든 것들이 합력하여 선을 이루느니라. Что все превратится в добро. 저는 이 말씀이 저한테 편집이 됐어요. И я скорректирую это слово как свое слово. 그래 모든 것이 합력하여 선이 되겠구나. То, что все содействует ко благу. 내가 그렇게 원하던 게 안 됐어? 상관없다. 여기도 하나님 계획이 있을 것이다. Даже если не получится, как я хочу, нету разницы, потому что у Бога есть план на это. 갑자기 어려운 문제가 왔어? 이것도 하나님이 선하게 하실 것이다. Пришли большие проблемы, это тоже Бог содействует ко благу. 낙심될 일이 왔다? 그건 내가 지금 낙심하는 착각하는 거지. 과연 그게 낙심될 일이냐? 하나님이 합력하여 선을 이루실 것이다. У меня такая ситуация, что я разочаруюсь, это не разочарование, Бог все содействует ко благу. 그랬더니 한 가지가 깨달아지더라고요. И после этого я осознал одно, 아, 기다리면 된다. что можно подождать. 하나님이 하실 걸 믿고 기다리자. Можно верить в то, что Бог делает, и ждать. 그러니까 일단 마음이 그 불안하거나 조급하지 않아요. И после этого я не стал так торопиться в душе. 그게 안 될 때는요. 이게 사람이 희한합니다. 막 조급할 때는요. 당장 하지 않으면 안 될 것 같이 막 답답하거든요. 미치려고 하고. 그 마음이 없어졌어요. У меня исчезло такое сердце, что когда человек переживает, он очень торопится куда-то. 여러분 애기들도 그러잖아요. 뭐 이렇게 장난감 하나 이렇게 가다 보면요. 오늘 안 사주면 막 그냥 지구가 오늘 멸망하는 날인 것처럼 막 난리치거든요. 그러면 너무 조급한 거예요. 그게 시간 지나면 더 좋은 게 올 수도 있고 더 다른 거 운동
이런 걸 보는 눈이 없을 때 아이들이 난리를 치는 거거든요. 이게. Дети почему очень громко плачут, когда им ты не покупаешь игрушку сегодня? Для них это как конец света, но они не понимают, что после этого придет большое. 근데 우리가요 꼭 신앙생활을 그 어린아이처럼 할 때가 너무 많거든. Но очень много случаев, когда мы ведем себя как эти маленькие дети. 이거 주세요. 이거 안 주면 전 죽겠어요. 막 이러거든요. Нам вот сейчас именно надо, если не дашь Бог, я вот умру. 안 될 때 더 큰 응답이 있다는 걸. Но когда не получается, наоборот, это придет большой ответ. 그걸 생각을 해야 돼요. И задумайтесь, 내가 그렇게 원했는데 안 되는 데는 이유가 뭘까? в чем же причина? Я так хотел, но не получилось. 반드시 문제에는 답이 있고요. Потому что обязательно в проблеме есть ответ. 위기는 기회고요. Кризис является шансом. 갈등은 갱신의 기회다는 거죠. Колебание является как новое обновление. 여러분 이거 수학 공식처럼 그냥 외우세요. Вы запомните это как математика. 그리고 그때그때 적용해 보세요. И каждый раз применяйте это. 여러분 수학 공식이 좋은 점이 뭔지 아세요? Знаете ли, в чем хороша математика? 거기다 대비하면 답이 나오는 거잖아요. Можно просто вставлять эти ответы. 여러분들 외우고 문제 사건을 거기다 대비해 보세요 이렇게. И запомните это все в своей голове, и когда произойдет ситуация, просто вставляйте их туда. 그게요 내 말씀이 내게 편집된다는 의미이기도 해요. И это обозначает то, что слово стало моим словом. 수학 공식 꼭 하나도 안 외운 친구들이 문제 오면 계속 난감한 거예요. А вот дети, которые не знают таблицу умножения, они не могут решить задание. 그래서 외우세요, 이거 아주 Выучите это. 말씀을 외우세요. Выучите Божье Слово. 자, 그러니까 우리 부모님이 꼭 기억하실 게 있습니다. И есть то, что родители должны запомнить. 자, 우리가 랩넌트를 미래살리 플랫폼으로 키우려면 우리 부모님부터 꼭 기억할 게 하나 있어요. Чтобы поставить ремнантов, которые спасут будущее, вам необходимо запомнить одно. 빌립보서 1장 6절을 우리 한번 И 읽어봅시다. давайте прочитаем Филиппийцам 1:6. 자, 우리 한번 빌립보서 1장 6절 한번 읽어볼까요? 너희 안에서 착한 일을 시작하시니가 그리스도 예수의 날까지 이루실 줄을 우리는 확신하노라. Говорится, будучи уверен в том, что начавший вас доброе дело будет совершать его даже до дня Иисуса Христа. 우리 부모님들이요 하나님의 시간표를 믿기 바랍니다. Наши родители, я желаю, чтобы вы верили в Божье расписание. 자, 여러분의 자녀를 놓고 정말 기도했다면요 시간표를 믿으세요. Если вы молитесь о своих детях, поверьте также в расписание Бога. 하나님이 행할 시간표를 믿으세요. Верьте в Божье расписание, когда Он будет действовать. 그 안에서 착한 일을 시작하시는 분의 역사를 믿으세요. И верьте в дела Его. 그 시간표는 하나님이 정확합니다. Но Божье расписание, оно точное. 내 시간표는요 자칫 잘못하면은 여러분 아까도 우리 성도님들 그런 얘기 했는데 안 익은 감 따려면요 감나무 찢어집니다. 잘못하면. И мое расписание в каком-то плане может быть неправильным. 그죠? 안 익은 감 따려고 해보세요. 감나무 그 찢어질 수가 있어요. Попробуйте сорвать хурму, которая еще не спела, она порвется. 익은 감 딸 때는 어때요? А что будет, если вы соберете плоды нормальные? 살짝 톡 쳐도 똑 떨어져요. Они сами будут падать. 때가 되면요 정말 주께서 내가 속히 이루리라. Когда придет время, Господь будет совершать. 그러니까 때를 기다려야 돼요. И поэтому нужно ожидать это время. 너무 조급해가지고 감이 색깔이 좀 붉으스름하면 이게 익은 줄 알고 올라가지고 그다 감나무 떨어지면 거의 병신 된다는 얘기 있어요. Есть такое, что если не спевшую хурму пытаться сорвать, это 옛날에 ненормально. 동네에서요 쩔뚝쩔뚝하고 다니는 친구들은 대부분이 그 아저씨도 있거든요. 그럼 아이고 저 양반 감나무 떨어졌나 보다. 그런 경우 진짜 많았어요. И в основном раньше было очень много таких случаев, когда вырывали 감나무 함부로 плоды. 올라가가지고서 떨어지는 거예요. Люди поднимались на это дерево хурму и падали 너무 оттуда. 조급한 사람들이 떨어져요. И падали те люди, которые торопились. 기다려라. Нужно ждать. 아멘. 예. 그래서 그 야곱도 요셉의 말을 듣고요 마음에 담았더라 이렇게 있다고 하잖아요. Говорится то, что Иаков тоже, услышав Иосифа, он запечатлил в своем сердце. 요게벳을 보세요. Посмотрите на Яховеду. 요게벳이 강주리에다가 모세를 담아서 탁 띄워보면 그 이후에요 시간표를 보면서 정확하게 탁 양육하잖아요. Яховеда, она отправила Моисея на этих яслах по озеру, и она видела будущее. 한나가 사무엘을 엘리제장 집에 보낼 때 정확하게 하나님이 하실 걸 믿고 가는 거예요. И даже Анна, когда отправляла своего сына Самуила в дом Илии, она знала. 이새가 다윗을 전쟁터에 보내면서 증표받아 오라 이것도요 조급하지 않습니다. 다 때를 빨아서 하나님이 하실 걸 믿는 거죠. И когда Есей отправлял своего сына на Давида на поле войны, он знал и верил. 그래서 우리 부모님들 꼭 기억하세요. И наши родители, запомните, 지금 우리 렘넌트들이 지금 당장 뭐 여러분 눈에 좀
못 미치는 게 있을 수 있겠죠. Наши рынки, да, в ваших глазах сейчас как будто не приносит никакого 근데 результата. 만약에 여러분 마음에 드는 게 과연 꼭 그게 정답이라고 할 수도 없어요. Но мы не можем сказать, что правильный ответ, если они будут делать так, как вы хотите. 그 아이가 지금 방황해야 할 시간이면 방황해야 되는 겁니다. Если у этого ребенка сейчас расписание немножко колебаться, нужно, пусть. 그러나 그렇다고 그냥 방치하라는 얘기가 아니고 그 아이를 놓고 기도하세요. Но это не обозначает, что вы должны оставить своего ребенка, вы должны молиться за него. 뭐라고 무한대의 능력 속으로 들어가라는 얘기잖아요. Говорится, войдите именно в силу бесконечности. 깊은 묵상 속에 말씀 24가 되면 그 무한대의 능력이 현장을 하나님 나라로 시공간 초월하는 역사로 이루어질 줄로 믿습니다. Я верю в то, что когда вы будете размышлять это 24 часа бесконечность, то на местах действия свершится Божие Царство. 자, 두 번째는 우리 지도자들이 알아야 될 И 부분이죠. во-вторых, это то, что должны знать руководители. 자, 우리가 이제 우리 교사들 또 부모님들 한편으로는 또 우리는 또 지도자의 역할이기도 하는 거예요. И наши учителя воскресной школы, они тоже руководители. 자, 우리가 그 모세에게 이도로가 정확하게 그 안내해 주잖아요. Или как Моисея руководили. 자, 그래서 우리가 정확한 하나님의 복음의 내용을 전달하는 일, 이건 또 우리의 역할이기도 И 합니다. наша роль, что передать четкое Евангелие. 저는 이사야의 그 구루터기의 언약이 나중에 다니엘에게서 응답으로 나타나잖아요. И завет остатка, который держался этот Исаия, потом перешло на Даниила. 여러분, 현장과 환경은 뭐 여러 가지 변화가 있을지 몰라도 하나님의 말씀 변함이 없는 겁니다. Что место действия, что окружение, да, они могут со временем измениться, но Бог никогда не меняется. 그래서 말씀을 변경시키면 안 돼요. И поэтому нельзя менять Божье Слово. 설사 말씀이 현장에 안 맞는 것 같으면 현장을 말씀에 맞춰야지 말씀을 현장에다 맞추려고 하지 마라. И нужно так, чтобы Божье Слово совпадало на место действия, а не то, что место действия нужно на Божье Слово. 나를 말씀에 맞춰야지 말씀을 갖다가 막 나한테 맞추려고 하지 말아라. Нужно, чтобы я вошел в Божье Слово, а не так, чтобы применял 우리 Божье Слово. 후대들에겐 정확한 복음을 전달하세요. И передайте нашим поколениям четкое Евангелие. 우리 이럴 수 있습니다. 아, 얘는 막 지금 난리가 피고 뭐 여러 가지 상황도 안 좋고 좀 하고 있는 거는 좀 마음에 안 들어. 근데 오직 그리스도면 돼. 이 말이에요. 왜 그 아이하고 안 맞은 것처럼 생각할 수도 있어요. И сейчас, смотря на образ своего ребенка, то, что у него ничего не получается, но мы должны молиться. 근데 절대 안 그렇습니다. Как будто не получается, но это не так. 만 가지 문제도 답은 하나예요. У 1000 проблем один ответ. 백문일답이에요. Поэтому говорю, на 1000 проблем один ответ. 어떤 나라, 어떤 환경, 어떤 사람이든 답은 그리스도예요. Какая бы страна, какой бы человек, какой бы проблема ни была, один ответ Христос. 답은 변함이 없는 거예요. И нет другого изменения. 그 답이 만 가지 문제를 다 해결합니다. И этот один ответ разрешает 1000 проблем. 아, 우리 아이는 공부를 안 하고 지금 게임에 빠졌어요. 그럼 어떻게 할까요? 그러니까 상담이 필요한 게 아니라 복음이 필요한 거예요. И мой ребенок сейчас только играет в игры. Что нужно? Нужно ему Евангелие. 이게 우리들이 거기에 확신이 있어야 돼요. И у нас должна быть уверенность. в этом. 지도자가 그 확신이 있어야 돼요. Руководитель должен иметь уверенность. 아, 옛날에 제가 복음이 잘 믿어지지 않을 때요. И ранее, когда я нехорошо так верил в Бога, 설교할 때마다 고민이었어요. каждый раз, когда я давал послание, я 뭔가 переживал. 새로운 걸 전달해야 된다는 생각을 И 했어요. я думал, что нужно что-то новое говорить. 예. 그러니까 뭐 아는 것도 없는 내가 얼마나 피곤했겠어요. И насколько я тогда уставал, в то время, когда ничего не знал хорошо. 뭐 예화를 어디서 찾아가지고 해야 되면 그 예화도 그냥 한 3년 해보세요. 그러면 더 이상 짠할 게 없어요. 짠일 게. И одни и те же примеры тоже нельзя постоянно приводить, 이제 получается. 목사님들이 이제 그 막 이것저것 하다 안 되면 이제 교회를 옮겨요. 이제. И когда уже ничего не получается, пастора меняются. 그 3년쯤 하면은 자본이 다 탄로나 그러면 이제 그때 교회를 옮기고 그런 적이 많았다니까 옛날에. И очень много таких раньше было случаев, что пастора меняли церкви, потому что нечего было уже говорить. 왜냐하면 오직 복음이 답이라는 것이 확신이 없기 때문에. Почему? Потому что они были уверены, что только в Евангелии есть ответ. 우리 부모님들이요, 우리 교사들이 또 저도 마찬가지인데요. 성도님들한테 이 복음을 전하는 것에 대해서 확신이 있어야 됩니다. И что родители, что учителя, что я, когда вы даете Евангелие верующим, у вас должна быть уверенность. 우리가 그 말씀을 전할 때 우리는 자꾸 착각을 해요. И когда мы передаем слово, мы заблуждаемся так. 내가 전하는 이 말씀이 그 현장에 뭔가 안 맞을 거라는 오해하지 마세요. И не думайте так, что то, что я сейчас передам, неправильно будет. 하나님의 말씀은 하나님이 감동으로 쓰여진 것이기 때문에 완벽한 겁니다. Божье слово, оно совершенно и абсолютно. 그래서 디모데후서 3장 그 15절로 17절에 보면 이렇게 나오잖아요. И поэтому 2 Тимофея, 3 главе, с 15 по 17 говорится 또 так. 어려서부터 성경을 알았나니 성경은 능히 너희로 하여금 그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜가 있게 하느니라.
И говорится то, что при том же ты из детства знаешь священные писания. 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 바르게 함과 의에 교육하기에 유익하니라. И говорится, что в 16 стихе все писания богодухновенно. 이는 하나님의 사람으로 온전하게 하며 모든 선한 일을 행할 능력을 갖추게 하려 함이라. И говорится, и полезно для научения. 복음은 완전한 겁니다. Евангелие, оно совершенное. 모든 것이고요. И это все. 충분한 겁니다. Это достаточно. 여러분의 자녀들에게 우리 미래를 살릴 렘넌트들에게 줘야 할 답은 오직 복음입니다. Один ответ, который вы должны дать своим детям и поколениям, потомкам, это только Евангелие. 여기에 우리가 확신이 있어야 돼요. И у нас должна быть уверенность в этом. 바울은 이거를 하나 딱 발견한 이후에요. 전 세계를 3번씩 돌면서 가는 곳곳마다 오직 예수는 그리스도 이걸 외친 거예요. Павел, когда после выявления этого, он трижды обошел весь мир и только восклицал только Иисус Христос. 사람마다 얼마나 다양하고 나라마다 인종마다 문화가 얼마나 다양. 그러나 답은 하나예요. Много людей, разный язык, но есть одно. 자, 그 다음에 세 번째 우리 렘넌트들이 알아야 됩니다. И в-третьем, касаемо ремнантов. 렘넌트들은요, 여러분 자신에 대해서 잘 알아야 돼요. И ремнанты вы должны знать о своем положении хорошо. 하나님께서 여러분은 세계 살릴 목적을 놓고 부르셨다라는 거예요. И Бог призвал вас именно с целью, чтобы спасти этот мир. 여러분의 지금 눈에 보이는 지식 때문에 세계를 살릴 수 있는 게 아닙니다. И вы не можете спасти весь мир, имея сейчас ваши эти знания. 여러분의 학벌로 세계 살리는 게 아니에요. И вы не спасете мир своим дипломом. 여러분의 기능으로 세계 살리는 게 아니에요. И не спасете мир своими 그건 способностями. 조금 도움은 될지 모르지만 그거 가지고는 세계 못 살립니다. Конечно, это немножко поможет, но всем этим невозможно спасти. 그거 가지고는요, 여러분 자신도 못 살릴 거예요. Имея вот эти все вещи, вы даже сами себя не спасете. 일단 그거 가지고는 집안도 못 살려요, 사실은 잘. И даже свою семью даже не оживотворите. 여러분이 기억하셔야 돼요. Вы должны помнить одно. 하나님은 우리에게 세계 살릴 수 있는 비밀을 알려줬다. Бог дал нам познать тайну, чтобы оживотворить этот мир. 영적인 힘, 보좌의 힘을 여러분 체험해야 돼요. И вы должны испытать духовную силу, силу Небесного престола. 왜 렘넌트 때 기도해라 이 말을 왜 하는지 아세요? Почему же говорить, знаете ли вы, почему говорят, что когда вы ремнант, вы должны 그거는 молиться? 다른 게 아닙니다. 영적 세계를 체험해봐야 돼요. Потому что вы должны испытать на себе духовный мир. 여러분 사무엘이 바로 영적 그 비밀을 아는 거잖아요. И Самуил тот человек, который знал эту духовную тайну. 그래서 사실은 한나가 엘리 제사장 집에 사무엘을 보낸 이유는 엘리 제사장 집안 분위기 별로 안 좋습니다. 그죠? 여러분 알죠? 거기서 세상 지식이라든가 인격 이거 배울 건 별로 없었어요. И она знала то, что в дом Илии, если она отправит своего сына Самуила, у него там ничего хорошего не было, но она отправила. 엘리 제사장 아들들이 2명이죠. 홈리와 비느하스. 완전히 그 양아치야 양아치. 오늘로 말하면 У Илии первосвященника было двое сыновей, которые не послушались. 건달이었다니까. Они были непослушными. 근데 그 집에 사무엘을 보낼 때 한나가요. 세상적인 거 영향 받을까 걱정해서 못 보내지. Но если бы она переживала бы об этом, она бы не отправила бы своего сына туда. 한 가지 확신했어요. Она была уверена в одном, 영적 힘을 알 수 있을 것이다. что там он может получить духовную силу и познать 엘리 его. 제사장이 아무리 무능해도요. 자기가 알고 있는 영적인 이야기는 전달했을 거 아니에요. Все равно, даже если первосвященник Илия был слаб, все равно он передал свое духовное. 사무엘이 영적인 비밀을 딱 아는 순간 그거로 끝난 거예요. И Самуил с того момента, когда познал духовную тайну, все закончилось. 이스라엘의 전쟁을 막아냈어요. И он остановил все войны Израиля. 어마어마한 일인 겁니다. И это очень большое дело. 그죠? 거기서 처세수를 받아가 배워가지고 된 게 아니라니까 영적 힘을 알아가지고. Не мирскими вещами он это делал, он получил духовную силу. 왜 엘리사가 엘리야한테 갑절에 너는 영감을 얻기로 원한다고 했겠을까요? 영적인 비밀을 알았다는 거잖아요. Почему Елисей хотел получить духа вдвойне? Потому что он знал духовную тайну. 왜 저기 아브라함이 이삭을 모리아산에서 죽이려고 했겠습니까? 죽이려고 한 게 아니에요. 영적 세계를 알도록 하게 한 거였잖아요. И почему же на горе Авраам хотел убить своего сына Исаака? Не потому, чтобы убить, а чтобы он познал духовное. 이게 답니다, 사실은. И это все. 여러분 야곱이 약곡강에서요. 그게 야곱을 하나님께서 병신 만들려고 한 겁니까? 아닙니다. 영적인 세계를 알게 하려고 한 거 아니에요. И Яков, почему Бог допустил Якова тогда такую ситуацию? Не потому, чтобы он стал дураком, а чтобы он познал. 그것으로 끝난 겁니다. И на этом все заканчивается. 그게 플랫폼이 되는 거죠. И это становится платформой. 저는 우리 교회 렘넌트들이 너무 이렇게 뭐 공부 또 뭐 기능 이래 가지고 너무 시달리는데 그렇다고 일부러 공부하지 말고 일부러 뭐 기능 없으란 말은 아니지만 거기에 너무 바로 정신 잘 차리라고 좀 그런 거죠.
거기에 너무 신경 쓰지 말라는 거예요. Наши ремнанты в церкви, они сейчас мучаются, переживают о своей учебе, но я не говорю, что вы не должны учиться больше, Вы я говорю, ремнанты- чтобы вы не обращали на это внимания. 잘 들으셔야 됩니다. 지금 졸 때가 아니에요. 정말 중요한 건 영적인 비밀을 알아야 돼요. Хорошо, сейчас меня ремнанты слушайте, вы должны знать духовную тайну. 여러분, 영적인 세계가 우리의 정신과 마음을 다 지배하는 거예요. Потому что духовный мир, он управляет нашими мыслями, нашим 그 сердцем. 유목사님 맨날 그러잖아요. 영적인 힘 가지고 공부하라 그러잖아요. Поэтому пастор говорит, имея духовную силу, учитесь. 지금까지 그냥 여러분이 의지로 하려니까 공부 안 됐지. 그러니까 힘들지. До этого времени вы учили своими силами, поэтому не получалось. 어차피 공부 안 됐는데 일단 공부하지 말고 어차피 못 했잖아. 그냥 뭐 해봐야 더 안 될 거예요. 그러니까 영적인 힘부터 얻어라. И вы все равно учились, за этого у вас же не получалось, поэтому обретайте с духовной силой, 그럼 어느 начинайте. 날 여러분 자신도 놀랄 거예요. 내가 왜 갑자기 공부하는 게 힘들지가 않을까? 이게 여러분이 여러분한테 기절해야 돼. 이럴 수가. 그게 있어야 돼. 영적인 비밀을 먼저 체험해라. И в один день вы сами удивитесь, почему у меня теперь учеба получается, и мне нравится учиться, вы испытываете это. 사실 목사님 경험을 얘기해 보면요, 이 목회라는 게 물론 늘 이렇게 반복적으로 하는 것도 있지만 어떤 경우는 변화되고 있고 할 것도 많고 막 새로운 요청도 있고 막 여러 가지가 많아요. 다양하게 있어요. И пока я веду пасторство, было очень много дел, и я очень много также все испытал на себе. 옛날 같았으면 막 이런 일들이 갑자기 일어난 일, 갑자기 처리할 일이 막 생기면 스트레스 많이가 있었거든요. А раньше я получал стресс из-за всяких дел, которые у меня появлялись. 근데 사실은 이 복음 알고 이거 조금 진짜 뭐 고양이 눈물 만큼 복음 조금 누리는 건데 그 스트레스가 없어요. А после того, как я осознал Евангелие и наслаждаюсь этим, этот стресс у меня исчез. 그냥 모든 일들이 행복해요. Я просто счастлив. 어떤 때는 내가 막 일이 많아지면요, 많아서 행복해요. А если когда-то у меня много дел, я все равно счастлив. 내가 아직도 이런 일을 할 수 있는 그 허락된 것이 감사한 거고요. Я благодарен, то, что я до сих пор могу делать такие 여러분 дела. 속지 마세요. 여러분이 지금 공부 막 힘들 것 같죠? 아닙니다. 그게 어떤 면에서 쉬운 거예요. 나중에 세상 나가보세요. 더 어려운 건 더 많이 기다리고 있어요. И не обманывайте себя, что учеба тяжело, потом вырастите, выйдете в этот мир, и еще тяжело будет. 제가 일부러 공부하는 걸 우습게 얘기하는 건 아니고 힘들겠지만 영적 힘부터 얻어라. Я не смеюсь над вашей учебой, конечно. Учитесь, но получите духовную силу вначале. 그럼 이렇게 질문할 거예요. 그 영적 힘을 어떻게 얻습니까? 라고요. Но вы зададите вопрос, а как тогда я получу духовную силу? 기도하세요. Молитесь. 하나님 나에게 성령 충만을 주옵소서. Господь, дай мне преисполниться Святым Духом. 여러분 빌립보서에 이런 말씀이 있어요. От филиппийцам говорится так. 2장 13절에 Филиппийцам 2:13. 너희 안에서 행하시는 하나님이시니 자기의 기쁘신 뜻을 위해 너희에게 소원을 두고 행하게 하시느니라. И потому что Бог производит в вас и хотение и действия по своему 하나님이 благословению. 여러분에게 소원을 두고 여러분을 이루어 간다는 거예요. Говорится, что Бог ведет вас по своему благоволению. 여러분 소원을 하나 잡아보세요. Попробуйте хватиться за одну. 하나님 저도 세계복음 하고 싶고 저도 치유 서밋 이 사역 하고 싶은데 제가 지금 준비가 안 돼 있고 힘도 없습니다. 이 힘부터 주옵소서. 한번 기도해 보세요. Молитесь так, Господь, я тоже хочу оживотворить этот мир, я тоже хочу, чтобы у меня это получалось. 하나님이 그 소원을 놓고 역사에 가실 겁니다. И Бог, смотря на это ваше желание, Он будет действовать. 그래서 지금부터 도전하세요. И поэтому, начиная сейчас, бросайте вызов. 작은 자를 들어 천을 이루겠다고 했잖아요. Господь сказал, что от малого произойдет 1000. 약한 자를 들어 강구를 이루시겠다고 하잖아요. Господь обещал, что от слабого сделает сильное. 더 중요한 거 때가 되면 나 여호와가 속히 이것을 하게끔 하겠다는 А 거잖아요. еще важное слово то, что когда настанет время. 이걸 믿으세요. Верьте в 우리 это. 렘넌트들. Наши ремнанты. 지금은 여러분이 뭘 막 응답받을 때가 아니고 준비할 때니까. Сейчас время не то, что вы получаете много ответов, время подготовиться. 준비 중에 최고의 준비는 영적 준비입니다. А наилучшее подготовление – это духовная готовность. 하나님은 그 그릇 위에 하나님의 많은 축복들을 담아서 이루어 가실 겁니다. Потому что Бог через эту вашу чашу будет вас благословлять. 그거로 나를 보좌하고 또 현장을 보좌하고 살리고 그리고 세계를 살리는 응답까지 누리게 될 것입니다. И нужно войти в 3 ответа Небесного престола. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим 우리 Тебя. 렘넌트들이 정말 이 시대에 미래 살리는 플랫폼의 축복의 주역이 되도록 인도하여 주옵소서. Господь, руководи наших ремнантов, чтобы они стали героями, которые оживотворяют будущее. 그들 가운데 있는 너무나도 쉽게 판단하고 그리고 자기를 속단하고 차단하는 그 한계 또 그런 잘못된 생각의 틀에서 빠져나오도록 축복해 주옵소서. Благослови, чтобы они смогли выйти из своих старых рамок. 하나님이 하시는 능력을 믿고
그 능력을 기다릴 수 있는 믿음을 주옵소서. И также дай веру, чтобы верить в Божью силу и ожидать. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. В имя Иисуса Христа молюсь. Аминь. Аминь.